S'il est certes très sage et plein d'humilité, qu'en homme vertueux l'on préfère se taire quand de notre âme aigrie, souillée d'iniquité, remonte révoltée la voix d'un pamphlétaire, j'ai, quant à moi, du mal à pouvoir contenir le mépris que j'éprouve à l'égard de certains. Ces intellectuels vacants à définir l'amour et la beauté d'un air ultramontain. Ils s'efforcent de chercher, par la raison, toujours, ce qu'est vraiment l'amour, ce qu'est vraiment le beau. Ces grands penseurs diront qu'ils l'ont appris un jour, mais ils ne le sauront pas même en leur tombeau. Ils proclament sans cesse à qui veut les entendre que seule la raison mène à la vérité, et qu'il n'y a pour eux d'autre parti à prendre que celui de l'esprit qui les fait cogiter. Croyant tout dominer d'un céleste tremplin, ces beaux parleurs pédants, crieurs de fariboles, d'une verve fluide écoulant son trop-plein, déversent à grands flots leur torrent de paroles. Ils causent, tant et trop, débitent mille phrases qui font croire aux nigauds qu'ils sont de grands savants. Mais quand est mise à nu leur prétentieuse emphase, on comprend que leurs mots ne sont qu'un peu de vent. Ils ne savent parler qu'en empruntant à d'autres de plus fortes pensées qu'eux n'en sauraient émettre. Et sans nul génie propre, ils prêchent en apôtres la mûre réflexion des esprits de leurs maîtres. Ils déclament l'amour à coups de citations, sans jamais éprouver le moindre sentiment, et dissertent du beau, sans plus de conviction, dans maints pauvres discours riches en boniments. Mais lorsqu'au nom du Verbe, orgueil du genre humain, ces cuistres omniscients bardés de balivernes dispensent leur savoir, j'applaudis d'une main, tant leur éducation n'est pas pour ma gouverne. Et dire que ces fats, traquant les prosélytes pour leur crédulité, sont ceux qui nous enseignent, et qu'à travers le monde ils passent pour l'élite, c'est dire si ces sots sont ceux que je dédaigne. Ô intellectuels, séides et héros du sacro-saint logos dont vous vous glorifiez, professeurs exécrés, philosophes pharaons, détenteurs officiels d'un savoir certifié, magnifié, sanctifié, harangueurs des pupitres, rhéteurs qui savaient tout, fameux théoriciens, hableurs grandiloquents, tristes et piètres pitres, cancres crânes et creux, dangereux béotiens, vous qui alimentez de copieux babillages chaque conversation en rotant des « je pense », jusqu'à ce que, repu d'indigeste verbiage, vous vous flattiez l'esprit comme on flatte sa panse, vous qui ne trouverez tout au long de mes pages qu'un émule insoumis à défaut d'un apôtre, j'abhorre votre engeance et vos aréopages, mais trêve de plagiat, je ne suis pas des vôtres. Contre vous, je m'élève en poète des sens, en poète du simple et des émois candides, car c'est par ces yeux-là que j'ai pu voir l'essence des choses que l'esprit, sans le cœur, n'élucide. Le cœur, voici, messieurs, ce qui vous fait défaut pour parler justement de l'amour et du beau.